Cek. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bata minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna astaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid-dini bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Para sederek sekalian rahimani wa rahmakumullah, jamaah Masjid napa nggih niki? Al-Mukallaf. Ya, masyaallah ya. Ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala wonten dusun Kejawang. Kejawang ya. Ya. Apik ya jenenge Kejawang. Kebumen berarti kecamatan apa sih? Kecamatan Surweng. Ya, alhamdulillah ingkang Allah mugi-mugi tansah paring rahmat lan hidayahipun dumateng kita sekalian ingkang sampun purun ngaos santen sakmenika. Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahmakumullah. Boten supe sholawat salam konjuk dumateng junjungan kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, sahabatipun dan kita segang miderek lan sunnahipun dugi yaumil qiyamah. Ya. Kajian pada kesempatan sore hari ini ada rangkuman dari beberapa kitab sebenarnya tentang bagaimana kita memperbaiki diri sebagai bekal hidup kita kelak di yaumil qiyamah. Ya. Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahimakumullah. Berangkat dari firman Allah Subhanahu wa taala dalam Quran surat Al-Mu'min. Surat Al-Mu'min ayat ke-67. Ayat ke-67. Huwallazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu suyuhan wa minkum man yutawaffa min qabl wa litablughu ajala musamma wa la'allakum ta'qilun. Dialah yang menciptakan kamu dari tanah. Dheweke Allah kang nyipta panjenengan sekalian saka tanah. Kemudian dari setetes air mani. Sesudah itu dari segumpal darah. Kemudian dilahirkannya kamu sebagai seorang anak. Kemudian kamu dibiarkan hidup supaya kamu sampai kepada masa dewasa.
Kemudian dibiarkan kamu hidup sampai tua. Di antara kamu ada yang diwafatkan sebelum itu. Kami perbuat demikian supaya kamu sampai kepada ajal yang ditentukan dan supaya kamu memahaminya. Quran surat Al-Mu'min ayat ke-67. Dheweke Allah kang ngitok panjenengan saka tanah. Sesamunipun dari setetes air mani. Ya. Jadi dheweke Allah kuwi sing nyiptakaken kita kabeh sekang niki apa? Lemah. Mulane panjenengan gintir-gintir tangane dheweke cokan metu lemahe sedulur. Ya. Ngono sih tangane dhewek panjenengan digintir-gintir ana lemahe apa ora? Ya pemaning mangsan ngawan pas lagi panas metu kringete kowe banget akeh biasane kowe ya. Iya. Mambune ora kepenak malah kadang. Ya. Kemudian dari setetes air mani. Ya. Setetes nutfah. Ora perlu tak jelasna mbok panjenengan wis ngerti iki. Wis tau weruh mbok. Ya. Sesudah itu dari segumpal darah kemudian dilahirkannya kamu sebagai seorang anak. Jadi panjenengan kemian kabeh ninyong kabeh bocah. Kemudian kamu dibiarkan hidup supaya sampai kepada masa dewasa, gede. Bahkan siki orang mung gede, tua bahkan. Ya. Gini pembuatan? Ya. Kemudian dibiarkan sampai tua, di antara kamu ada yang diwafatkan sebelum itu, anak sing mati sedurung dewasa, sedurung tua. Ya, bayi kelekar mati, canom ya, mati. Wong tua mati, ya. Kami perbuat demikian supaya kamu sampai kepada ajal yang ditentukan dan supaya kamu memahaminya. Berangkat dari firman Allah yang demikian, apa yang harus kita perbaiki sederek sekalian rahimani wa rahimakumullah. Ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan. Kurang lebih ada 7 hal. Ya, monggo oleh waktu jajal kira-kira biasanya ngaji ning kene sih tekan jam pira sedulur? Jam 5 ya. Jam 5. Mau kira-kira wis jam 5 nyong delingna mbok panjenengan mbok arep ana pegawean liyane sing ning omah. Ya gue. Yang pertama, ya. Yang pertama, perbaiki ibadahmu. Ya, para pamirsa sekalian kakung saha putri panjenengan ingkang ya teng pundi mawon panjenengan jumeneng. Ya. Pertama, perbaiki ibadahmu. Perbaiki ibadah kita. Labuhe sekang endi Pak Bu sekalian? Oli memperbaiki ibadah kuwi labuhe sekang endi? Labuhe dari memperbaiki syarat-syarat diterimane. Diperbaiki syarat-syarat diterimanya. Pak panjenengan kelingan syarat diterimanya ibadah itu anak pira? Ana loro. Ya, ditambah siji para ulama bahkan mengatakan 3 bagian. Bahkan yang pertama itu dasar. Ya. Yang pertama adalah yang diperbaiki dari diri kita adalah pertama iman. Ini perbaiki mulai dari perkara iman. Bahkan iman membedakan diterima atau enggaknya di sisi Allah amal-amal kita ingkang kita lajengaken. Puasa kita, sholat kita dan seterusnya kapian niku bakalan dipun tampi teng Allah Subhanahu wa taala nalikane didukung kalian imane panjenengan. Ya. Mulane wong selain Islam ya, selain Islam anggar nang Quran ke disebut kafir. Ya, walaupun kadang ana anggar nang Facebook apa nang gon liyane jare pada tersinggung ngomong kafir. Tapi nyatane Gusti Allah ngomongaken kafir. Contohnya nang surat Al-Kafirun. Jambok Qul ya ayyuhal kafirun. Ya. Ngomongaken wong kafir. Ya gua. Ya. Makanya mbok kaya ngapanana anggar orang selain Islam mbok kaya ngapa oling ibadah serajine kaya ngapa sergepe kaya ngapa tetap dipun tolak teng Allah Subhanahu wa taala. Contoh dene misale puasa. Ana wong
non Islam beke puasa Ramadan nganti tutup misalnya tetambah apa ora pakku kenging apa karena iman ya gitu. Tapi kadang-kadang malah rajinan wong gue kok ya anger wong Islam dewek kadang sedurung bada pada madang kadang cuman iya mbok nang kene kaya gue nang wangon kaya gue kok orang 10 dina sedurung bada malah ngeraring pasar kayak weruh wong pada madang aja gue nang kene kaya gue apa ora iya loh aku memang kan banget tega-tegane madang gue loh jadi gelani banget ini. Maka perkara syarat diterimanya dari memperbaiki syarat yang pertama yaitu iman. Makanya Allah Ta'ala mengatakan ya ayyuhalladzina amanu aminu billah. Wahai orang-orang yang beriman, berimanlah kalian kepada Allah. Maksudnya apa? Kita diperintahkan sebagai orang yang beriman untuk memperbaiki keimanan kita. Ya. Syarat pertama yaitu syarat diterimanya amalan niki apa baik? Iman. Loro ikhlas. Nomor 3 sesuai tuntunan. Ya, takbileni siji karena iman. Nomor 2 karena ikhlas. Nomor 2 karena ya matuk karo tuntunan. Kita bahas sedikit. Pertama tentang ikhlas. Allah Ta'ala ngendikaaken wonten ing Quran surat Al-Kahfi ayat 110. Panjenengan tahu maca surat Al-Kahfi? Surat Al-Kahfi biasanya diwaca nang dina Rebo apa Kamis? Hah? Oh Jumuah, iya nyong takon Rebo. Iya takon dok. Tapi cokan maca kok rika pada apa dung mong ya wingi ta maca pak tapi kayong ya kayong Jumuah kita orang ya nah, kadang ora kober panjenengan wis ngerti ibadah lagi pertama ta ya lah getol banget ibaratnya semangat tepo tapi yang barang wis ngerti kadang lanu biasa kaya pokok ya wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wala yusrik bi ibadati rabbih ahada. Sapa wonge ngarepaken ketemu kelayan pangerane. Sapa wonge ya bulanang wadon angger paman man gue bunang Quran bunang hadis nunjukena sakabehane. Ya bulanang bu wadon bu tua bu nom. Itu. Ya. Sapa wonge kan ngarepaken dheweke ketemu karo Allah. Barang siapa mengharapkan perjumpaan dengan Tuhannya, mongko ya kudune dheweke nglampahi amalan-amalan soleh lan aja pisan-pisan nyekutoni kelayan Allah dengan segala sesuatu apapun. Sapa wonge barang siapa mengharapkan perjumpaan dengan Tuhannya, maka hendaklah ia mengerjakan amal yang soleh. Ya bukan amalan yang banyak. Ya ake-akean gitu bukan. Tapi amal soleh. Dan janganlah ia mempersekutukan nyekutoni kelayan Allah dengan segala sesuatu selainnya. Quran surat Al-Kahfi ayat 110. Bahkan muncul ayat ini kadang di dalam salat sebagaimana ingkang kita waos. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Artinya apa Pak Bu? Kula adepaken jiwa lan raga kawula kelayan zat ingkang dadosaken langit lan bumi fatara samawati arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Kanthi ketundukan aklin pasrah dumateng panjenengan sawiji lan boten-boten enten sekutu kelayan panjenengan Allah. Kan kayak iki maknane panjenengan cokan maca apa sih Pak nek salat? Orang tapi kene kadang terawih kayak banter banget kayak kedewaca orang mau lihat.
Sholat kok nganti orang kok bermaca dongane sing apa olahraga apa gitu ya. Jogging season sih genah gitu. Jadi asa neka-neka Bu panjenengan juga asa neka-neka nek sholat ya panjenengan nek aja kelalen oleh nilep rukuah kayak gua. Ya kadang sholat rampungan bring boy kayak gue. Ya jadi gitu. Dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir dalam tafsir Quranul Azim ya juz 9 halaman 205 dikatakan olehnya dia menjelaskan maka yarju liqa'a rabbih fa'mal amalan sholihan maksudnya apa? Adalah maksudnya mencocoki syariat Allah maduk karo apa sing dipun turunaken teng Allah. Maduk karo apa mengikuti petunjuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya syariat Allah kayak gue. Contoh tentang apa sholat. Kita dhuwur mas mending ya. Iki bisa mbok mas. Ya ini degluk sholat sel lara kok iki. Iya lara boyok kayak iki nyong wong dhuwur kayak gitu. Dene malah kayak buntut murang sholat suwe. Ya. Miki tekan ngendi ki sedulur? Maduk karo apa? Syariat. Maka hendaklah ia mengerjakan amal yang soleh. Maksudnya apa? Amal ingkang mencocoki syariat Allah. Maduk layan apa ingkang dipun turunaken teng Allah. Maksudnya kayak gue. Salat misalnya perintah salat, ora seneka-neka panjenengan salat gawean dewek. Gitu ya. Anak pang misalnya salatnya ya anak pang senajan anak gaul. Ora oleh Allah, ya ora oleh. Wis ora seneka-neka gitu. Jadi Allah nurunaken kayak baik begitu. Jadi mentang-mentang anak metal kayak tidak bisa gitu ya. Jadi jilbab ya. Jilbab misalnya ya turunnya firman Allah tentang jilbab itu kan menutup dada ya sampai ke bawah itu jadi aja neka-neka bedoi nang pinggire gitu kan. Ada yang begitu jadi masa neka-neka kayak gue ya. Jadi mencocoki syariat Allah. Salat subuh ya 2 rakaat. Salat duhur ya 4 rakaat. Salat asar ya 4 rakaat. Salat apa maning? Maghrib pira? 3. Salat Isya 4. Deneng kaya gue yo, Pak. Si maksudnya kepriwe lah. Subuh kan kudune kan lebih omber waktune kudune sing 4 kan subuh. Ora seneka-neka pikirane karena apa? Syariat Allah diturunaken salat subuh yang nane semeno wis semeno. Allah nyontak kurang marem aja gue. Dadi ibadah kurang marem batin jelingu kalau is nyontak menyat maning. Oh, ora bisa. Ya. Ini dalam bahasa yang mandan aos jenengane bid'ah. Bahasa sing mandan aus jenengane apa? Bid'ah. Tapi yang ngomong rosa mbok serampang panjenengan jadi yang ngomongnya lirih nih ya. Aja gue. Tapi maksud mbok panjenengan jadi begitu, yang mencocoki syariat Allah. Ya. Kemudian janganlah ia mempersekutukan seorang pun dalam beribadat kepadanya, ya. Wala nusyrik bi ibadah, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Maksudnya apa? Yaitu kata Imam Ibnu Katsir maksudnya selalu mengharapkan wajah Allah semata dan tidak berbuat syirik kepadanya. Ya. Jadi demikian. Jadi mboten campur-campur ya ngibadahe wong Islam ya kaya kae, ngibadahe wong Hindu ya kaya kae, ngibadahe wong Buddha ya kaya kae. Ibadah wong Hindu nalikane nyongaring Bali ya biasanya nganggo pedupan kaya kae ya. Ya ibadah wong Islam kan salat misale, zakat misale, puasa misale, haji misale. Ya aku kan tau nang Saudi ya kaya gue nang kana ya onana sing nganggone pedupan misale nang Masjidil Haram pinggir-pinggire kana pedupane ya onana kaya gue. Ming serampang ngebong sini kanan. Maksudnya apa sih? Nanti cuma ya kadang ngomong nang Jawa ya no zaman kunan mungkin mesiana sih ngau kayak gue ya aja domengi tapi cut semending oli ngomongi ya gue.
Ya. Maksudnya selalu mengharap wajah Allah semata dan tidak berbuat syirik kepadanya. Ini dua rukun diterimanya ibadah, ikhlas dan muttaba'ah atau mengikuti petunjuk. Kemudian sesuai tuntunan. Sesuai tuntunan dikatakan oleh Al-Qadhi Fudail ibni Iyad, dikatakan dalam tafsir Quran surat Al-Mulk dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam, Ibnu Rajab Al-Hambali di sana maksudnya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, supaya dia menguji kamu siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya. Quran surat Al-Mulk. Ya. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Surat Al-Mulk. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Maksudnya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maksudnya apa? Supaya dia nguji kepadamu siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya. Dikatakan oleh Imam Fudail bin Iyad, yaitu amalan yang ikhlas dan shawab. Siji ikhlas, dua shawab. Shawab itu apa sedulur? Bahkan bahasa Arab shawab itu sudah masuk bahasa Jawa. Mbok olih sawab, jembok nyong ta mengkoli sawabe. Nah, nyong kesawaban. Sawab asline jane bahasa Arab. Apa maksudnya? Sawab itu nyocoki sunnah Nabi. Jadi saben-saben amalan kudu ngliwati rong bagian piye? Ikhlas lan matuk kelan sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, pertama tadi perbaiki ibadah kita. Yang kedua, meningkatkan kualitas ibadah. Meningkatkan apa? Kualitas apa? Ibadah. Kualitas ibadah yaitu didandani dengan 3 bagian. 1 khusyuk. 1 apa Miki? 2 tumakninah. Sedulur apa? Tumakninah. Yang ketiga ihsan. Takbilani 1 khusyuk, 2 tumakninah. Ini yang sering. Ya. Adapun ihsan ini tambahan. Ya. Khusyuk kemudian tumakninah. Bedanya apa? Kita bahas. Khusyuk maksudnya apa di dalam KBBI? Penuh penyerahan dan kebulatan hati. Ya, atau sungguh-sungguh dalam ibadah. Atau dalam bahasa yang umum, khusyuk secara bahasa berarti tenang dan tunduk. Ya. Atau dapat disimpulkan khusyuk ini muncul ketika seseorang takut kepada Allah dan dekat dengannya, dheweke perek karo Allah Subhanahu wa taala. Kedekatan dengan Allah dirasakan ketika seseorang benar-benar mengenal Allah. Allahu Akbar. Dari takbir Allahu Akbar aja dia tahu mengenal Allah, bahwasanya boten enten yang lebih akbar, boten enten ingkang lebih besar dibandingkan Allah Ta'ala. Dialah yang menciptakan matahari kemudian memutarkannya dari timur ke barat. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang membuat bintang-bintang di angkasa. Dialah Allah yang membuat langit, yang membuat bumi, yang membuat apa saja di muka bumi ini, sampai membuat diri-diri kita, sampai apa yang kita tidak ketahui yang ada dalam diri kita. Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kemudian mencintainya, takut kepadanya, ikhlas kepada Allah. Ya, khauf dan roja ini menjadikan seorang mukmin khusyuk. Ya. Makanya dalam Quran surat Al-Mu'minun ayat 1 sampai 2 diceritakan di sana
Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Pernah krungu ayat kieu? Surat apa miki yo? Ayat pira? Siji karo loro. Syukur apal panjenengan ya. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman, yaitu orang-orang yang khusyuk dalam salatnya. Ya. Sampai dikatakan dalam hadis riwayat Tabrani dengan sanad yang hasan dalam Sahih Targhib wa Tarhib juz 1 halaman 288 dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu syai'in yurfa'u min hadhil ummah, ya, al khusyu' hatta la tara fiha khashi'an. Perkara yang pertama kali diangkat dari umat ini, kita maksudnya, adalah khusyuk. Sampai-sampai tidak terlihat lagi orang yang khusyuk di dalam sholatnya. Ya. Yang pertama kali dipun junjung teng Allah, dipundhut teng Allah ke rasa khusyuk sekang umat kiye. Nganti-nganti panjenengan inyong kabeh ora weruh wong pada sholat ke khusune. Ya, terlihat orang, tidak terlihat lagi orang khusyuk di dalam sholatnya. Allah Akbar. Ya, Allah Akbar. Terawih apa maning? Ya, itu sing nang burine imamnya kadang-kadang ya. Contohnya wis gari kayak gedok ya, gari apa? Wis ngejung kayak gie, gari salam tok be ngenteni suwe banget. Gari celinguk bae sing ngapa suwe banget deh gue. Kadang aja gue Pak, astagfirullah. Apa maning imame Allahu Akbar. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghasiyah. Ngepiyak Pak, sing nang burine ngepiyak. Astagfirullah. Tahu menangi Pak wong aja gue. Tahu menangi? Wongnya gede apa cilik? Wong lakoni tua apa nom? Astagfirullah bu. Ya Allah. Tapi giliran Allahu Akbar. Wa nantallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Begal lah. Anak bak demi Allah, anak makanya gue. Astagfirullah. Maka benar dalam hadis yang diriwayatkan oleh Tabrani dalam Sahih Targhib wa Tarhib. Betul kata Rasulullah, perkara pertama kali diangkat dari umat ini adalah rasa khusyuk. Sampai tidak terlihat lagi orang yang khusyuk dalam sholatnya. Sewu siji. Sewu apa? Siji. Allah Akbar. Mending cacilik itu genah banget. Allah Akbar. Pak. Siapa sih? Gue nyaur pak. Ayo kan, jiplong sokok itu siapa? Astagfirullah, gejug-gejugan gitu ya, rubu-rubuan. Ya Allah. Tahu menangi Pak? Apa ngalami? Ki nyata Pak. Astagfirullah. Masa neka-neka ibadah ya Allah Akbar khusyuk. Memahami apa yang panjenengan baca. Ihdinas siratal mustaqim. Artinya apa? Apa? Tunjukilah apa? Jalan yang lurus. Artinya
Berarti panjenengan nek lagi sholat membaca Al-Fatihah sampai ihdinas siratal mustaqim, rika pada lagi ngomong karo sapa jane? Aring Gusti Allah bener. Berarti panjenengan lagi nyuwun ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah aku jalan yang lurus. Berarti panjenengan ngomong kayak gue lagi gelambiar apa lagi omong-omongan? Gelambiar. Oh, wes lah. Ini contoh. Aduh. Ki lagi orang yang penjolan ora. Ya, guyon ora, tapi nyata gitu, Pak. Astagfirullah. Ya. Allah, kedik wae kaya. Kedik jero banget nganti astagfirullah. Ya Allah, kayak kepriwe kayak ini yang dicabut dari umat kita sekarang. Maka dikatakan oleh Ammar ibnu Yasir radhiyallahu anhu yang mendengar sami'atu Rasulullah SAW, dikatakan olehnya, inna rajula liyunsarifu wa ma kutiba lahu illa usru salatihi. Ada yang selesai dari salatnya, tetapi ia hanya mendapatkan 1/10-nya, 1/9, 1/8, 1/7, 1/6, 1/5, 1/4, 1/3, dan separuhnya. Hadis Abu Dawud nomor hadis 796. Dan juga An-Nasai dalam Al-Kubra juz 1 halaman 316. Dalam hadis riwayat Ahmad juz 31 halaman 189 dan juga yang lainnya. Oh, saya ana wong sing salat oli mung pira miki 1/10 angger ganjarane 1/10 si pira sedulur 10. Ya, padahal ganjaran sing paling akeh biasanya angger salat jamaah pira 17 bagi 1/10 ke miki pira? Oleh 2,7 berarti yo. Harjo salat jamaah. Ardewekan siji tepara 10. Ya mesti tengguna daripada orang babar pisan. Ya. Niki masalah apa, Gus? Yang kedua tuma apa Miki? Tumanina siapa, Bu? Singkatnya ngapa? Tak jelas nah. Dikatakan dalam hadis riwayat Ahmad nomor hadis 11.532. Dikatakan di sana ya aswa'un nas syariqatal ladzi yasriqu min salatihi. Wana senek barang nang kene yo. Penak yo panjenengan oli ngaji jane yo. Ada pikir-pikir jane penak panjenengan. Ya Allah. Temenan ge yakin jane panjenengan mau kepenakan nang kene jane yo. Teseneki barang. La ilaha illallah. Ya Allah. Panjenengan tapi ya zaman yang cilik aja ngaji kowe biasanya buntelan aja gue. Tapi kesuh nalikane ora uli kesuh kowe wis mangkat-mangkat ngaji malah ora uman ya. Gue ya karena cilik kan niate ya bener mangkat ngaji supayane oli apa? Buntelan ya gue. Zaman gandul kadang tapi enak banget tuh merapi men lagi cilik ya gue ya. Tapi panjenengan ngaji orang maksud dari snack orang Pak. Engane panjenengan orang uli snack gresula ora? Mandan. Nah, kuwi ta. Loh, den wong semene akeh nyong delancangi. Nasib dilalah kok. Nyatane bisa baik. Sedulur, ya. Sejahat-jahat pencuri adalah mencuri dari salatnya. Maksudnya salat karo nyolong apa? Ora. Apa ana wong salat karo nyolong? Ya ora mungkin kok. Sejahat pencuri adalah mencuri dari salatnya. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa kaifa yasriku min salatihi?" Hei Rasulullah, kepriwe mencuri dari salat is kepriwe? Nyolong nang salat si kepriwe? Nyolong aja gua. Maka kemudian Rasulullah semaur. Ola la yutimmu ruku'ahu.
ruku'uha wala sujuduha. Yaitu Rasulullah menceritakan, Rasulullah berkata, dia tidak menyempurnakan ruku dan sujudnya. Masya Allah. Maka sampai dikatakan dalam hadis riwayat Muslim nomor hadis 397. Ngono panjenengan nyambi medang ora apa-apa. Yang mau panjenengan wis ngalong-ngalong sih yang ngomong banget sebrek aja yang ngarep kepengin jumut ya. Orang depresi lahna, orang mena, kayak gue nyong ngecebrek bae kayak gue ngono nyambi medang sedulur. Medang jeruk ya kena kok tambah watu. Kayak anak dandang gula apa ya? Dandang gula kan medang jeruk tambah watu kan kayak gimana mbok yo? Ya ora. Ya, anak juga sing kayak Yogyaniro kang poro prajurit kayak mbok. Nah, iki medang jeruk. Bismillah. Seger ya. Jeruk temenan ya. Wis ngono pada di dumna. Tapi dudu nyong sing duwe dadi panjenengan ya nyong ora kepenak malah sing duwe ora mempersilahna malah nyong sing ngepehna ya. La isra apa domai nyong iki. Idza kumna ila salati fakabbir thumma iqra ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Jika Anda hendak mengerjakan sholat, maka bertakbirlah. Allahu Akbar maksudnya. Lalu bacalah ayat Al-Qur'an. Ya minal Qur'an yang mudah bagi Anda, yang mudah bagimu. Sing paling penak gue nyong kabeh apa sih surat apa? Kuluh iki. Bener ana perintahnya berarti ya. Bener nang hadisnya ternyata ana perintahnya, Pak. Ya. Idza qumta ila shalat fakabbir tsumma iqra ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Angger sira kabeh nglakoni salat, nglampahi salat, mongko takbirana sira kabeh. Takbirullah akbar. Ya, sawise sira kabeh macao ayat Quran sing paling enteng go sira kabeh. Ya, sing paling enteng niki kulhu bener. Tapi langganan kulhu yo ora kira-kira lho. Masuk kulhu awan kulhu sore. La jen blenger jane. Tapi kowe tajengi kaje kuwe ya. Ya. Kemudian rukulah sampai benar-benar ruku dengan tumakninah. Maksudnya apa? Kayak kia sedulur. Kita copot ke nambok. Ya, bisa ya dicopot ya. Allahu Akbar. Ruku. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Nganti pelek temenanan ki mapan naring panggonane cen temenan ruku kelek kaya gue. Sami Allahu liman hamidah. Ada beberapa riwayat bacaannya. Ada yang menggunakan Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Kayak nganti klek temenan balek. Si balung miki balek aring panggonane. Kuwi sing jenengane tumakninah. Nganti tumakninah kuwi disebutkan oleh para ulama. Panjenengan ngucap subhanallah pirang detik? Subhanallah aja. Subhanallah. Sedetik anak. Maksudnya mandeg sedela sewis rampung kuwi jenengane tumakninah. Dawane sepira kaya dene maca subhanallah. Berarti orang ketang sedetik miki ya. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar sujud. Allahu Akbar jagong. Allahu Akbar kuwi jenengane tumakninah. Tak terus anak tek terus anak tek terus kuwi jenengane tumakninah. Wis paham sedulur? Dadi ora dhewe kaya sing traweh kaya sing nang TV jare apa nang ngendi Facebook kaya kuwi jare traweh pirang rakaat
Selikur rakaat kok jare 5 menit. Si kepriwe jajal. Yang nganti kedongsok-dongsok. La ilaha illallah. Wong traweh kok nganti ora kok beruku, ora kok berapa? Sujud ki ora bener maning. Bahkan ketika diwawancara kenapa apa jenengane? Iki kepriwe ki? Oh ya bener iki ya. Ayo ki bener? Oh ya iya. Delamane ngerampung iki sedulur. Oh, wis sejam kowe dhewe. Iya, urung kabehan padahal materi anu pirang-pirang. Jadi nganti-nganti mereka ditanya ketika dening kepriwe salat ku banter teman, oh salat gue podo karo numpak mobil. Jere pada karo apa numpak apa? Mobil. Jadi nyetir. Nyetir angger banter ku dadi apa? Gue konsen kaya gue ring dalan gue dadi ngono gue kemencenger bae. Jere kaya gue jawabannya ora oleh, Pak. Ini dalam kaidah fikih namanya yaitu qiyas ma'al farik. Qiyas tidak sesuai dengan yang dikiaskan. Salat tekiasna karo numpak mobil. Ya ora oleh. Aja gue. Ya, anggur kaya gue sih ku banter-banteran salat zuhur imam karo masjid apa karo miki makmum. Kadang-kadang kudune pada ikhlas niki yang ibadah. Allahu Akbar, takbir be tanda-tandane ki suwe ya takbir tahu. Wis ngresula disit kuwi ngepiyek Pak jenengane ngepiyek nang gone nyong. Astagfirullah ya. Jendolo banget kayak gue ora ruku-ruku kayak gue. Wis ruku ora menyat-menyat, ora sujud-sujud ya. Summa arka hatta tatma'inna raki'an. Ya. Kemudian rukulah sampai benar-benar ruku dengan tumaknina, lalu bangkitlah dari ruku hingga baru berdiri tegak. Setelah itu sujudlah sampai benar-benar sujud dengan tumaknina. Lalu angkat kepalamu untuk duduk sampai benar-benar duduk dengan tumaknina. Setelah itu sujudlah sampai benar-benar sujud. Kemudian lakukan seperti itu pada seluruh sholatmu. Kata Rasulullah demikian. Hadis riwayat Muslim. Ya, maka sekarang kesimpulan. Tumakninah siapa? Jawab. Tumakninah adalah meneng sedela sesampunipun tenangnya anggota badan. Para ulama memberi batasan minimal dengan lama waktu yang diperlukan ketika membaca tasbih kayak miki sing terjelasna dalam Fiqhus Sunnah Said Sabiq juz 1 halaman 124. Paham niki nggih? Masih ana sing kurang paham masalah khusyuk karo tumakninah? Ya. Insyaallah paham kabeh lah ya. Khusyuk ada terapinya, kurang lebih ada 6. Siji merasakan keagungan Allah, ya. Jadi panjenengan nek salat ke merasakan bahwasanya Allah Taala yang paling agung dan luhur, mengikhlaskan niat hanya untuk Allah. 3 memperbanyak istighfar yang tak percepat. 4 meninggalkan maksiat, Pak, gitu ya. Yang kok khusus salatnya, ya. Ana wong wadon ayu celinguk. Ayu banget yo. Kiya mandan ora bener laksana ya. Tapi panjenengan tambok wis kaki-kaki kayak iki wis ora seneng ndeleng. Misalnya ana prawan nom liwat panjenengan ora kepengin ndeleng orang Pak. Pengen. Waduh. Ya Allah. Ya tapi beda kok anggere wong nini weruh bujang nom ke rumangsane kaya dene putune. Tapi angger wong kaki weruh prawan nom rumangsane kaya dene opo ojo an ene. Gelani kok tapi jeros-jeros aku sampluk mau malam. Iya. Kayak gue sedulur. Ya, jadi kembali meninggalkan maksiat. Ya ini membuat khusyuk insyaallah. Tulan HP deleng bolet apa ayam muda-muda kan apa ora oleh kok gitu ya. Ini jadi enggak khusyuk salatnya
Memohon perlindungan kepada Allah dari gangguan setan dan godaannya, ya, sampai-sampai kemudian yang keenam banyak berdoa kepada Allah. Ya, ini memohon perlindungan kepada Allah dari gangguan setan dan godaannya. Jadi sedurung panjenengan salat harus demikian. Bahkan ketika diganggu oleh salat panjenengan, ketika salat oleh setan bisa panjenengan meludah ke kiri 3 kali dengan ludahan yang tidak hanya menunjukkan kebencian. Gitu. Ini boleh. Ya, demikian. Ya, harus salat jamaah kurang rasa diganggu. Cok aja ya orang. Nah, apa sih? Itu yang apa gitu. Oh, gendut sisan mah. Salat gendut. Sabir ya. Ada ini yang benar maksudnya ya, bukan tapi yang kira-kira sesuai sunnah. Maksudnya kayak aku kecok. Waduh. Ya, sentimen hari pinyong ya. Gitu ya. Yang ketiga, yang tadi pertama memperbaiki apa? Ibadah. Yang kedua, meningkatkan kualitas ibadah. Yang ketiga, menjauhi perkara haram. Ini bekal yang ketiga. Bekal panjenengan. Menjauhi perkara apa? Perkara haram karena loro, Pak. Perbuatan haram dan barang haram. Perbuatan haram contohnya apa, Pak? Angger nang Jawa jenengane molimo. Ya, kurang lebih angger disingkat molimo. Apa sih singkatan molimo? Mesti kemutan apa ora sedulur? Modon. Iya. Apa ke molimo jajal iki ning kene ana jane karena LCD proyektor main panjenengan. Tapi nyong sambil nginum ya kayak ngelak surat seko. Siji madat. Apa jenengane? Madat. Madat kuwi sebangsa ya narkoba, ekstasi, cimeng, gelek. Madat. Ora uli Pak, senajan enak. Ya. Nomor loro madon. Ora uli. Ya, ora uli. Ya termasuk di dalamnya alit-alitane, cilik-cilikane gue nge-SMS utang nge-WA lawan jenis ya gue. Ora uli ki becanom khusus saya. Pak yang dakwahi ke. Dakwahi ke. Ya kenapa dakwahi wong ayu? Ninine anak, kakine anak, beyunge anak, bapane anak. Ya mbok ayune anak, lilike anak, bibine anak. Lha kowe digisitna. Mbok kenapa mengi-mengi nggugahi wong padon? Jadi dakwah ya. Usah neka-neka ya. Ini yang kedua madon. Ini perbuatan haram. Enggak boleh. Pemaning nanti janjian WA kemudian sayang ketemu yuk. Wah, ceger banget. Nang ngendi gitu. Ngono nang kebon ganyong apa benar bayang maneh. Astagfirullah. Ora oleh, Pak. Dosa. Ya. Ora oleh. Ya, kebon Lombok yang ngono-ngono kebon gandul. Oh, ya. Yang ketiga, main. Ini, main banyak sekali tipe-tipenya. Zaman kuno ta ngejit paling. Ya, ngejit. Ya, waru ireng, waru abang, as kriting, joker bangsane. Ya, Mbok. Teplek ya. Gitu ya. Atau domino. Ya. Balak 6, balak 4, balak mak. Gitu ya. Ini zaman sekarang lebih ngeri. Pakai handphone. Ada Mobile Legend apa maning kaya. Nah, sudah tuki. Nganti-nganti domongi beyunge bapane pe biter blas orang jelinguk-jelinguk. Ana apa ora bocah nom sing aja kowe? Anaknya siapa? Anaknya dewek. Ini jangan dibiarkan, Pak. Iya, dia lagi main jane. Ora oleh. Ya, monggo tuman ndak tuh. Zaman kuno wong zaman kaki nini nyonge barang bermain gue nanti pada minggon-minggon meteng klis kayak gue ya, lotre jogo apa kayak gue ya. Ya, kemudian minum ya sejenisnya sampai produksi paling besar di desa tempat sebelah saya gitu ya.
Ciu. Ya, ciu ke jane ta aslinya hand sanitizer kok. Cuci tangan kayak supaya bersih. Alkohol sih. Tapi kenapa dinumi kayak juga ya ora salah patrak lah cara nuat. Kemudian maling, perbuatan haram. Kemudian barang haram terdiri dari dua, zatnya dan cara mendapatkannya. Zatnya, contohnya zatnya siapa? Oh, babi, ya benar, babi. Anjing, apa maning? Sermet, ya sermet ya ora ditepangan. Apa maning sing haram sih Pak? Hah? Kuda nil. Ini kan lah enggak kuda nil. Apa? Jelas Pak. Cecek, ya. Tekek. Ketek, ya nenggone nyong ketek bra. Ketek dagingnya enak banget nih. Panas nang awak, dadine kok semprong penak, dadine tenagane gede. Apa orang perlu gitu ya? Ngapa mang ini ketek melasi manengan raine kok kayak wong, ya kayak melasi ya bocah ngene. La ilaha illallah. Ya. Kemudian yang kedua cara mendapatkannya. Cara mendapatkannya caranya nyolong, garong apa atau dengan cara bekerja bisnis dan seterusnya. Ya. Kemudian yang keempat, ini ntar lagi mau jam 5. Yang keempat, enggak selesai enggak apa-apa, mungkin ngesuk-ngesuk maning enggak apa-apa. Yang keempat, bekal hidup. Yang keempat, merutinkan amalan-amalan sunnah. Contoh sholat duha. Contoh apa Miki? Sholat duha. Sholat qobliyah subuh. Sholat tahajud. Zikir. Nek lagi weruh apa? Sing kayong ala subhanallah. Nek weruh mengen ya Allah apik banget, masya Allah. Zikir pagi dan sore dilabui dengan ayat kursi. Gitu ya. Zikir sebelum tidur. Panjenengan sok zikir sebelum tidur apa Pak? Zikir sedurung turu, langsung kliker. Oh, wes terus. Jangan. Ya, nggak boleh langsung kliker. Keturun kok tangi-tangi esuk. Zikir kalau terbangun dan lain sebagainya. Ya. Kemudian terakhir yang terakhir ngaji. Ini bekal hidup panjenengan yang kelima. Ngaji. Kata Imam Bukhari sampai diceritakan al-ilmu qablal qawli wal amal. Bahwasanya ilmu itu sebelum berkata dan berbuat. Ya. Kajian apa saja? Ngaji bulanan, ngaji pekanan, ngaji maghriban, ngaji tematik, ngaji kitab. Pirang-pirang pengajian. Canak-canak kene ora apa-apa. Ya. Ustaz-ustaz kuwi pirang-pirang iki. Ora perlu ngebon sing ado-ado ora apa-apa. Wong kene iki ora apa-apa. Sedulure dhewek ora masalah. Ya begitu ya. Itu. Rabu panjenengan nek ana pengajian anu aliran apa sih? Orang perlu tekan ngono lagi ngaji mengari ngaji metengklis. Kata wong jenggoten ngedap lah. Lihat sing perutulan bae ora perlu. Anu pada baik kayak kowe ya. Siki wis zamane kayak kowe Pak. Ya jadi nyong bae kadang-kadang kayak kowe ceramah nang kepolisian ya, nang Polres Purwokerto. Gitu ya. Padahal potongannya kayak gini biasa bae. Ora didimak ora barang. Yang ngerpancen nyong teroris mateni wong yang didimek langsung sel kok, tapi ceramah nang kono kayak gue ya karo Kapolres gitu. Jadi siki jangan sampai kita terstigmatisasi, yaitu orang yang beda dengan kita itu langsung disesuaikan dengan ini. Kayak dene ana sing ditangkep ke balane koyo mudah. Kayak dene ngandang berarti kok ngesuk sore ndean gue. Kayak gue. Jangan gitu ya. Harus aku tahu kaya klambine ibrag-ibrug aja gue sih. Jelas kayak ngesuk sore be. Deannya kok paling dimek kayak. Jangan, ya. Ngaji yang terakhir. Itu aja Bapak Ibu sekalian. Ada berapa tadi yang saya sampaikan? Ada 5 bekal hidup. 1 apa? Kelalen. Yang urung balik kelalen. 1 apa? Perbaiki ibadah. 2 meningkatkan kualitas ibadah. 3 menjauhi barang haram atau perbuatan haram. Yang keempat merutinkan amalan-amalan sunnah. Dan yang kelima apa? Ngaji.
Itu ya, itu bekal hidup kita untuk kita bisa memperbaiki diri. Kiranya demikian, tidak bijaksana menawi kula bablasan dugi lebih sekang jam 5 nggih. Insyaallah mugi-mugi dadosaken sawijining manfaat dumateng kula piyambak lan panjenengan para pamirsa kakung saha putri panjenengan wonten pundi mawon panjenengan jumeneng insyaallah kita lajengaken teng wekdal sanes. Aku qouli hadza astagfirullah li wa lakum subhanakal hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mbok panjenengan aring wangon rawuh mawon teng pesantren Islamic Center Binbas. Ya, pesantren Binbas panjenengan bisa ring anak. Syukur bocah-bocah ini pada mondok. Eman-eman nek ora mondok temen zaman si kita. Bisa debulang nang HP. Ya ora. Akhirnya pada saru aring wong tua. Ya mbok anak sing bocah saru aring wong tua mbok anak. Ya, maksudnya kayak gue. Dalah mbok naring mondok, ya. Ora betah ora apa-apa. Surung terus ngobrol selesai betah. Ya. Kalau jenengannya dibalang naring pondok, mestinya ora betah, Mbok. Pengennya nang omah kayak ke jurnal kayak gitu. Mumpung masih bocah. Itu sekian ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.